Rayakan 39 tahun berkarya, grup musik rock and roll Slang akan menggelar tur konser di 4+1 kota bertajuk Smile Indonesia. Rangkaian tur konser Smile Indonesia akan berlangsung pada bulan November hingga Desember 2022. Konser dimulai di Kota Palembang 6 November, Makassar 10 November, Banjarbaru di Banjarmasin 24 November, kemudian Surabaya 4 Desember. Dan puncaknya, konser Slang 39 tahun berkarya Smile Indonesia akan berlangsung di Plataran Candi Prambanan Yogyakarta 11 Desember. Pada konser ini, Bim Bim Slang mengajak seluruh lapisan masyarakat terutama Slankers bersama-sama bangkit dan tersenyum dan menjadikan Indonesia lebih kuat dibandingkan sebelumnya. Itu disampaikan Bim Bim saat konferensi pers 39 tahun berkarya Slang Smile Indonesia di kawasan Sudirman Jakarta Kamis 13 Oktober 2022. Biar bisa menyebarkan energi positifnya setelah kita porak-poranda dengan COVID-19 ya. Bukannya kita merendung tapi kita sibuk saling hujat di sosial media ya. Dan banyak cerita-cerita serem soal 2023 bakalan ekonomi ambruk lah, bakalan riset dunia. Kalau kita selalu ingin menyebarkan positive thinking. Ada yang udah ketakutan 2024 gitu kita. Belum kejadian udah insecure. Dari 2022 udah ngomonginnya ribet 2024 gitu. Jadi energi ini yang kita bikin, kita gabungkan jadi magnet yang kuat supaya bisa menyebar suara Indonesia dan bisa bikin Indonesia senyum. Dalam tur konser 39 tahun berkarya, Slang akan berkolaborasi dengan sejumlah band dan musisi lainnya seperti Tip X, Endang Sukamti, Pamungkas, dan lainnya.